Bansawt fapa Zalian, ṭhen sarihnak. Nimal lai a hung liam ih Zalian ih umtu dan tlangleng hoiher tla cu a nu le a pa cu a thupten an mang a bang zet. Ziangahtile khun Zalian in khati ih ral a hon neh caan le a pa thawi an khuaram suk le so an toihvahnak ihsi khan a thinlung ah pacannak tampi khati vek ih tikcu caan an hman ih ruangah khan a thupte hin a rak sar lut ha maw? An khua le an ram siseh, an hrinhnam siseh, kilhim a ṭulzia tla cu a zawi sim ṭul loin amah tein a ruat thiam. Cuvek thotho in mipa fa a si vekin a thinlung hin ziangtik lai ah hen ha maw, tlangval a rak thiam awter zet. Zan khat cu Zalian cun a rualpa Thangbawng te inn ah cun hong tahrat in, "E, kha a rual a, tuizan cu Fala kan leng kei cu," ti ahcun a rualpa tapsak ih saihlum rak hrual kurh ko rero tla cu Fala len a hong sawm. A rualpa Thangbawng tla cu a mang a bang zet. Ziangahtile khun tui hlan liangluang ah cuti vek ih Fala len a sawm ih sawm dah si lo. A tuiṭum cuti vek thutthi ih a rualpa Zalian in Fala len a hun sawm cu a mang a bang ngaingai. Thangbawng ih nu le pa lawngte cun, "E, a si lawn, mai innsung hlum ih mai tappi sak ih to tun ti ding rual nan si nawn lo kha, kha nan mai hmel duh zawng le nan ngainat zawng tla nan vel nan them ih nan len a cu thlang a si si," ti ahcun an fapa Thangbawng ih taw tla cu an rak tawk bet. Cutikah cun Thangbawng khal cu a thupte ih phur zet si, nu le pa ih hmai ih ningzak vek si, ti cumco cun a um ih a saihlum hrual tla cu Zalian tla cun a von hrual bawm ih an ṭheh hnu ahcun Fala leng ding cun an pok suak. Thangbawng te ih tual an thlen tikah a rualpa Thangbawng cun, "Rual a, zo inn ah so kan len ding, Fala kan leng ding na ti ih len ding na thei si kei cu maw?" ti ih a suh tikah Zalian cun, "E, a zo dang so kan va len ding? Ka lungduh Nicer ti lo, zohman hi Bualhmun khua ah hin siseh, a khua kiangkap khalah siseh, anih lo len ding ka nei lo pi," ti ahcun a rualpa Thangbawng hnenah cun thiam zet le awkam mawi zet cun a hei sawn. Thangbawng khal cun, "E, si tuk e, si tuk e, a si len an inn lam kan pan kei cu. Asinain annih hi cu tlangkap ihsi ka rak theih dan ah siseh, lo fehnak le khuimaw lo fehnak ihsi ka theih dan ah tu lai hmanh ah hin inn leng a ngah thei zet an ti ho khaw, ziangtin lehlam si ding? A kannih mi kan kau thiam hrih lem lo. Cutivek Fala inn ih kan leng ding khal cu aw," ti ahcun a ṭhukṭhun aw deuh ti ṭhungṭho cun a um. Asinain Zalian cun, "E, cutivek a thupi lo pi, an inn khatpi in tlangval rak leng khal hai sehla, a thinlung neitu keimah ka si ih, cuih ruangah anih khal in a mithmai in rak hmuh ahcun kan hrangah a tawk mei lo sawm. A ziangah so cuti ih pacangpa an inn hman kan thlen hlanhlan ih cuti in a um," ti ahcun an rualvahte cun an capo aw. Tawkfang hnu ahcun Nicer te inn lam cu an pan. Nicer hi a pa Hrangkio a si ih a nu hi Ngunnei a si. An innleng an vong thlen tikah innsung lam ih tlangval thawmvang, tlangval hrekkhat hnih suak capo rak sai tawk le tlangval hrekkhat tla cu lo lam ih an thuhla siseh, tuikum an buh thar thuhla tla mi tampi cun an rak ruah aw kerh ko. An thawmvang tla cu a awn murmo. Culai lakah tlangval thiam pekte an san sung hmanh ih an hngilh lo ding Fala an len hmaisat bik zan ding hi Zalian te rualvah hrangah hi cun sa le ral hmai si lo ahcun ṭihnung zet thil pakhat cu a si khal zum um ve. Sangka von lut hmaisatu ding si tla cu an tun aw ṭun ṭo ih a caan len Zalian hmaiah a ding, a caan le khon Thangbawng hmaiah a ding, cutivek ih an um ṭun ṭo lai ahcun an thawm le an vang tla cu an rak thei ih inn ihsi ih an pawk pekte ah kha cun Zalian tla kha cu Fala len ngam zet ding a bang nain, asinain a a thinlung thupte ih a rak duhdawt ih a ngaihtuah do em em ṭheumi Nicer te ih luanglu hnuai ih a pheilai von khai ding taktak cun a ralṭhatnak hin a rak ngam lo hen ha maw si ding. Cutivek ih an um rero lai ah tla cun an sawn zik cuapco ih an thawm vangah innsung lam ih um mi hrekkhat cun, "E, kha ra lut au, ra lut au, zo saw nan si, khualkhua ih ra maw nan si, maw khuatualmi saw nan si?" ti ahcun an rak sut. Cutikah cun an zum le an ruah ban lopi in Zalian le Thangbawng an hmu thut ti cu tlangval hrekkhat tla cu an hni vualvo. Tlangval hrekkhat tla cun an ningzak hai seh ti si um cun an za tla an rak peng ih cuticun hrekkhat in len an tapthlang an rak peng awn dupdo. Zalian tei rualvah hrangah hi cun ziang tluk a har ding. Asinain mipa fa tifam cu cutivek men ih ruangah ningzak ih le umdan hloh an tum lo. Tappi kiangkap nai ah an to ngam lo nain sangka thlang sangka sirte ahcun an rualvahte cun an to ve ngiaungi. Tlangval hrekkhat cun tappi meisa eng ih en ban cin tal tuizan cu ka cuh ding an ti rero lai ah Zalian tei rualvah lawngte hi cun sangka kap an cuh. Mi hrekkhat tlangval lawng hman si loin an pathlawi hrekkhat neihmi sunte tla cu an hmel hmuh ding hi zan khalah hin a um. Nicer a hmel, a mitmeng le a ṭongkam siseh, a ziang tinkim khal ih duhnung em em. An khaw tlangval le pathlawi, tleirawl suak pek le val u tiang khal ih an buaipi em em mi, an ṭuanram an ṭuan khal ih tiṭhuan awp theitu le an thinlung luah khat biktu Nicer lengtu cu hi zan khalah hin an ṭhahnem zet. An lakah tla hi cun an val u Tinlal tla a tel ve. Tinlal cun Zalian tei rualvah cu ṭha tein a rak zoh. An cangvei an hoiher an mitmeng a zoh tikah cun a thinlung thupte cun a rinsan thupte zet. Culai lakah tlangval hrekkhat tla cun velthiam zetin Nicer an rak biak le an rak capoh, ziang thu ha a rel duh zawng ding ti rak ruat tawkna. Tlangval hrekkhat tla cu Nicer hi ziang tivek ha a hnihsuak zawng si ding ti hnihsuak lam zawng ta rori ih Nicer ih thinlung rak neh tum tawkna. Hrekkhat milian nung thei khuasa thei deuh fa pawl tla cun an vuavang pawl ih thu le hla tla cu rel nuam ti zetin an ṭong zawng ih an kam ih cilper phukpho khop tla cun cutivekin thu an rak thawh ve. Zalian hin Nicer ih kiangah cutivek ih velthiam zet mipa an um a hmuh tikah cun a pa bansawt a zon hen ha maw si ding, a thinlung thupte cu thiksiatnak in a khat. Tappi mei a hung alh san deuh caan ah tla cun Zalian tei rualvah tonak sangka kap lam a von tlet zuak zo caan ih Zalian in Nicer a von zoh ih voihnih khatte an mit a von ton awk caan te ih Nicer ih hlim hmel, Nicer ih mitmeng fiang te ih a von hmuh ziauzi caan ih a thinlung sung ih pakhat le pakhat bia aw si lo ih i duhdawt ve a si ding, i hua lo timi beiseinak nei thei ding khop ih Nicer ih mitmeng a hmuh tikah tla cun Zalian tla cu a lung a awi thupte zet. Cutivek thotho in mei a hung ziam ih tawkfang mei an von som ṭha leh ih a caan caan ih Nicer ih mitmeng rak hmutu pawl cun van khuadur thimkhup khi lak ihsin cung ninu in a tleunak zung thawn leitlun a run thlet thaw khin vun tah ṭhim sehla Nicer ih mitmeng hi a mawi sawn lo ding sawm ti tluk khin Nicer ih mitmeng hi a mawi ih mipa tampi an buainak san khal a si. Tawkfang hnu ah tla cun an val u Tinlal tla cun, "E, hi kan awl len lai tla a si ih kan khua in Citeva lamah ngathliar zai tla rel sehla a ṭha lo sawm," tiah tla cun thutaw a von thawh ve. Cule vete cun Zalian ih rualpa Thangbawng tla cu a fala bengam hrawthrai si lo cun a cuih ngathliar thuhla cun a thinlung a neh zet hen ha maw si ding. "E, kei tla cu ka man ringring, tulai tla cu hi ziang ṭuan ding kan nei lo. Kan buh thar sun len kan phur ṭheh zo. Lo lam ih ṭukmaw ṭak kan neihmi tete pawl tla ka nu le ka pa tla in an phur ṭheu ih tu cun a ziangmaw caan tete ah feh phahphah sehla kan neihsun thlai thar pawl tla cu kan inn kan thlen thluh thei ding, kan man awl len lai fang a si," a rak ti. Tlangval hrekkhat pawl khal an phur tla ngaingai. Himi zan hi tlangval dang pawl hmuahhmuah tlun hlanah tla cun Zalian le Thangbawng tla cu an ningzak deuh cem thawn a zan khatnak hrangah cun tawk hrih men seh an ti hen ha maw si ding, tlunzai an rel ih an kam puang po. Ṭongka thiam lem lo cingte cun Zalian cun, "E khah, ziang a va si khal len rual le pi pawl kannih kum nauhak deuh ah kan lo tlunsan hrih ke, kan ih a cu aw," tiah cun a ṭongkam thiam tawkte tla cun a aw a von suah ve. Cule vete cun tlangval hrekkhat tla cun, "E, to hrih uhla a tuan lai a si si," tiah tla cun an rak ti tak nain tlangval hrekkhat lawngte cun, "E, a si lawn, nauhak tleirawl ih thah a cu thlang hau khaw," tiah capo thu ngai deuh tla cun an rak be ve. Mi tampi ih ruah le mi tampi in ka hmu ding ti ih an mang hman ih an man ban lo thil a thleng ta. Cule vete cun tappi ih an topi an buk vialvial mi Nicer tla cu a kam lo li ih, "Nan tlung mai tum maw si, khuisaw, tualrawn tiang tal tla cu rak lo thlah keng," tiah cun Zalian tei rualvah tlung ding tla cu a zawi kham theih lo cun a va thlah. An tualrawn an thlen ah tla cun an ding hruanhro ih Nicer tla cun a ṭong ding thei lo ah, "Thaizan lamah tla hong leng leh uhla maw," tiah tla cun a bia. Zalian cun thusim thurel ding nei ti theih theih fahran cun Nicer kiang ihsi ih von feh ṭhawn ding tla cu a hreh zet. Asinain a rualpa Thangbawng in le khon a rak buk ve ringring si. A kut cungte tla cun a rualpa Thangbawng tla cu a hei hmer thul, a hei sawh ziauzi thul. Thangbawng in len ziang si thil umdan ti thei fiang le thei thiam si lo cun Nicer le Zalian ih kiangah cun a rak ding ve ringring ih Zalian ih ti ngaihnak thei nawn lo cun, "A si lawn, Nicer, a remcaan tikah kan lo leng leh ding. Cang thei sehla na hmel mawi takte hmuh ringring hi si maw ka duh," a ti zawngah tla cun dunglet a hoi ih an rualvahte cun an inn lam pan cun an feh hniapno. Nicer khal cu inn sungah cun a vong lut. Zalian tei rualvah khati ih an feh kha tawkfang an ṭong thawm vang an thei nawn lo ding tinak hmun an thlen tikah Zalian cun, "A nang teh a ziang ti saw a khati vek ih ka lo hmer le ka lo sih rero te kha thil umdan hi na thei thiam lo maw si?" tiah a von ti. A rualpa Thangbawng khal cun, "A ziang saw thil umdan theih thiam ding um ih fala kan leng ih kan fala len in in thlah ih a cu hlei lo thil dang ziang hmuhmi ka neih si lo, ziang thil saw thil dang hmuhmi na nei maw si?" tiah a rak ti bet. Zalian ih thin tawk lutuk cun, "A hi ti vek hi cun a ziang tik hmanah kan hlawhtling dah zik lo a si hi. Khati vek ih fala in tualrawn tiang in thlah ah tla kha cun i pawn deuhte tiang tal tla cu rak feh awla vel von hmang ih von biak le von lem tla kam hnih khatte ka ṭhahnem ngai ve a si si," ti a von ti tikah Thangbawng khal cu a ngui ringring ih, "Aw, a va si awm ngai em, a keipa ṭheu hi cu," tiah a lu thak lem lo cu a hiat ṭhut ṭheu ih hi zan hi cu an rualvah in thin diriam lo zetin an tlangval lai caan an tarkun hnu tiang khal ih an theih ringring dingmi an rualvah thuanthu ih thuanthu cangrel pakhat cu hi zan ah hin an ngan suak ve ta. Bualhmun khua ah cun hlimtlang zetin tikcu caan an hmang. Asinain Bualhmun khualalpa Rotinmang ih upa Khamtinhrang ih lalnak Leisen khualam ah cun Khamtinhrang ih tlang upa a simi a lal khawnbawl a rinsan zetmi Dohnok cun tuihlan kum tampi ihsi ih a thupte ih kua a rak hreuhmi cu hram a rak thok rero zo. Dohnok hi amah Hmar a si vekin a thurualpi pawl tla cu a rak sawm khawm ih Leisen le Bualhmun khua an tlangval pawl ih buainak thu tla cu tawthawhnak ah hmang tahratin a zawi theih lo ding tein an hmuah khawm ih Dohnok hi an khaipa bik a si. Dohnok cun, "Himi kan san a cem zik cuahco a si si. Kan thih hlanah kan tumtahmi le kan thinlung sung muril ih kan paimi kan pi le kan pu ihsi ih kan ram a simi hi leisen ram hi kan lon tikcu a thleng zo, ti ahcun a thutaw cu a von thawh. Dohnok cun, tikcu le caan hi zat thei tawk kin thu ka rak ruat ih ziangtin saw leisen hi kan khualalpa Khamtinhrang le a khua ih a ummi a laicin sempi pawl hi kannih Hmar hrinhnam pawl hin ziangtin saw kan huprup ri dan ding ti lawnglawng hi, hi thu ka ruah ih ruangah hin zan tam zan khal ka itthat thei dah lo. Cuih ruangah tu ihsi cun kan cang kan thawh thlang a ṭul, ti ahcun a upa a rinsan zetmi mi pawl thaw tla cun thutaw an von thawh. A upa hrekkhat pawl tla cun, e, khatlam zawng ahcun ziang maw ti ih kan cang fuh lo pang a si ahcun, leisen khualalpa Khamtinhrang le a ci le kuang pawl hin kanmah riangri in that cimit thluh pang kei. Ziang maw ti ih kan cang fuh lo a si ahcun, hi leisen khua ih um kanmah Hmarmi le Hmar thisen kai mi tampi hi in rawt cimit thluh riangri pang lo ding maw ti ih thinphang tawk khal an um ve. Asinain Dohnok cun a aw a von then khurh kho ih ṭihphang lo ti theih theih fahran ih a von hnih hrut hri hnu ahcun Dohnok cun hitihin a ti: Nan thinphang hlah uh. Tu kan dinhmun ah hin leisen khua ṭhen thum ih ṭhenkhat hnak ih tam deuh hi kanmah Hmarmi, kanmah lamṭang ding an si. Cu lawng va si loin Khamtinhrang ih hrinhnam pawl, annih laicin sempi pawl khal hi an nunnak humhim duh ih kan lam ih ṭang khal mi tampi an um lai ding. Cuih ruangah hitihin ruahnak ka nei ih ka rinsan zetmi ka rual le ka pi, ka ci le ka kuangpi pawl, kei cun Ṭio ral Sailo khua, Sailo lalnak, Vantawng ih lalnak khua ah kan feh ding ih palai kan thlah ding. Kan palai pawl ih thuken ding cu hitihin sisehla, Sailo lal Vantawng hin a micak le a khua ih mipa raldo thei, hriamnam kai thei minung 50 hnak ih mal lo kanmah bawm ding ih a rak thlah thei a si ahcun, hi leisen khua kan neh tikah an duh zat zat kanmah Hmar hrinhnam si lo pawl hi sal ah an hruai thei ding. Cu lawng va si loin leisen khualalpa Khamtinhrang ih khuang le dar siseh, a sui le ngun le a roṭha neihmi pawl hmuahhmuah khal a hrek an co ve ding. Cu lawng si loin Khamtinhrang ih fanu Darkipmawi khal hi an duh a si ahcun, sal ah an nupi dingah siseh an tun thei. Hitihin rem ka rak ruat ih a zamrang thei bik in Sailo lalnak Ṭio ral khua ah hin palai kan thlah ding. A mal bik minung panga an si ding ih an remcang dan ih zirin minung 10 tal hi feh thei sehla, ziangahtile lam a hla ih tlangval cakvak hrang hmanah ni thum feh a si ih ruangah cakvak deuh mi 10 tal palai kan thlah ding ih, hi leisen khua dinhmun le leisen khua umtu dan pawl kannih in cuih an feh sungah theitawk in kan do dan ding le Khamtinhrang ih run innpi le a ci le a kuang pawl cangkhai man lo ih kan huprup ri dan ding rem kan rak ruat ding. Cuticun remruahnak ka nei ih ziangtin lehlam ka hrin ka hnampi pawl in teh ziangtin thu nan ruat? Hi leisen khua kan pi le kan pu, kan nu le kan pa san ihsi kan ram a rak simi hi leisen ram hi kan ngah sal tengteng ding a si. Midang in nan ruahdan neihmi tete tla ron thawhkhawm ah uhla, tiin a thurel cu a von colhsan. Cutikah cun hi caan ih a rak um vemi Hmar tlangval cakvak deuh hrekkhat pawl le upa hrekkhat thuruat thiam deuh pawl tla cun thu an von ruat ih an von ngui ruahro hnu ahcun, e, a ziang a va si khal len, kan pa bik can cotu nang Dohnok, na remruah dan le na khuakhan dan hi, hi leisen khua kan pi le kan pu, kan nu le kan pa san lai ihsi kanmah Hmar pawl ram a simi kan ngah sal theinak ding hrangah hin kanmah te cun ziang ti thei kan nei si lo. Kan Hmar hrinhnampi pawl pun dingin le sawm dingin len kan karlak a hla thawn hi na remruah dan Ṭioral Sailo lalnak khua, Vantawng khua ih feh hi a ṭha bik ding, tiah cun an ti. Cutikah Dohnok khal cun a thu a von peh ih, "Si e, tui palai kan thlahnak ding hi Ṭio ihsi ih khuanai bik Sailo lalnak khua Tualbem khua a si. Hi Tualbem khua an khualalpa Vantawng hi rothil ngaina em em mi a si ih hleiah amah hi nunau duh zetmi a si ih ruangah cu lawng va si loin an khua le an ram, an ramkulh hrimhrim hi a kau ih sal ṭhahnem tawk tak a ngah thei ding. Leisen khualal Khamtinhrang ih rothil a hrek a co thei ding. Cu lawng va si loin Khamtinhrang ih fanu, tu hmanah a hmin an rak theih zo dingmi Darkip Mawi ih mawinak thuhla rak thei zotu ding Vantawng hi cun in lungkimpi rori hi cu ka zum. Cuih ruangah a zamrang thei bikin palai kan thlah ding," tiah cun Leisen khua an nu le an pa san ihsi ih an khuaram, an hrinhnam pawl ih an thlah sawn awk vivo vek ih ro ih an rak neihmi hi Leisen ram ngah sal theinak dingah cun Leisen khualam ah cun Dohnok le a hrinhnampi Hmar hrinhnam pawl cun kua an rak kher ih cuticun Leisen khua do dan ding ro an rak rel. Dohnok le Sailo pawl hi ṭangtlang thei tak kei maw? An tumtah le an beisei vekin hi Leisen khua hi cangkhai man loin hup rupri thei tak hai kei maw?